Bacut ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn tuan lôn meuteumanyong bacut teuntang masalah hibah dan wasiat. Hibah nakeuh saboh pemberian nyang geubi keu sidroe ureuëng keutika ureuëng nyan mantong sehat walafiat. Sementara wasiat, sesuatu hai nyang geujok keu sidroe ureuëng, yoh mantong udeb dan beurlaku jih watée awaknyan ka meuninggai. Cuntoh geukheun lé sidroe ayah, geukheun bak aneuëk nyang tuha lam kawan. Ho teuh gata banmandum, nyoe gata ka lheueh lôn peukawen, nyoe tinggai adoe saboh teuk nyang tulon. Nyoe habéh-habéh umu lôn eunteuk, na tanoh nyang blah rot timu, nyan ka peukawen jih. Ka hiroe jih lagée kuhiroe kah watée lôn sehat. Nyan wasiat nyan, ayah, peue ék beurlaku dan apabila ahli waréh hana seutuju, maksud jih hana dibi, ék sah nyan? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wasiat keupada waréh nyoe harôh peujadeh waréh nyang laén. Wasiat keupada nyang kon waréh nyoe di luar seupeurtiga payah peujadeh wasiat nyang laén. Wasiat sah, wasiat sah, tapi teureunti di ateueh peujadeh waréh. Maka ureuëng chik bék geuwasiet. Geubri laju, nyan tanoh nyan kubi keu kah, kah keunoe kukawen. Nyan sah. Meunyoe bi langsong han pat digugat, keucuali lam sakét geuh. Lam sakét nyan digugat cit lé waréh, sabab meunyoe leubeh daripada seupeurtiga. Jadi, peureukeuet ureuëng chik bék geuwasiet. Meunyoe geuwasiet teuk na kadang waréh nyang kriet, ka hai peujadeh. Ka han sah. Ha, ka han jeuet geupakèk, ka hana jeuet keu aneuëk nyan. Sabab di kan hana wajéb peukawen aneuëk. Ha, cuma tapeukawen, ka tabi jeulamé, ka keu. Nyang seudeukah tanyoe, sah. Seudeukah masa udeb, sah. Maka keu aneuëk nyoe, ka abéh lam seudeukah mandum. Keu aneuëk saboh teuk, gohlom kawen, gohlom pot seudeukah. Ha? Ha, takot-takot maté tanyoe, jok ju tanoh keu jih sikrek, ataupun jok ju péng keu jih sikrek, meuh 10 manyam keu jeulamé. Ai duek aduen keu barokah ka meuningkah 10 manyam, cok ikah 11 kadang meuhai inong dudoe kon. Ha, jok ju. Nyan hana masalah jih. Dan jeuet gugat lé, nyoe ka lheueh bi. Jadi pemberian keu waréh, han jeuet gugat, nyoe sehat tapi. Berlaku. Kon hana berlaku, tapi terhenti di ateueh peujadeh waréh. Wasiat keupada waréh harus watée geujalankan beuna jipeujadeh lé waréh nyang laén. Ipeubateue lé waréh jeuet. Ipeubateue lé ladôm waréh, peujadeh lé waréh laén, hana masalah. Berarti waréh laén jok aju. Nyoe hana geujok langsong inoe kan? Nyoe maté-maté lom, tanoh nyan untuk peukawen sijih. Kan? Wasiat bak baroe untuk peukawen sijih. Nyoe ikheun lé waréh, peue peukawen-peukawen? Ka maté geuh. Ka peukawen keudroe. Pat peuhaba lé. Tapi meunyoe tanoh nyoe kujok keudroe, ataupun nyoe tanoh nyoe kujok keu adék geuh. Jinoe lé kujok keu adék jih, nyan untuk dalam jih keu meukawen jih. Nyan hana payah gugat. Hana payah. Asai ka tajok sidroe di tajok inan. Cuma payah tapeugah saksi, bék dawa singoh, nyan dah cai tanyoe keu laén treuk kan. Hebah, hebah langsong sah. Hana jeuet gugat. Nyang wasiat nyang jeuet gugat. Meunyoe wasiat, jeuet ijazah, jeuet ijazah keu jeuet gugat. Mana nyan hana ijazah. Hana keu gugat, adam ijazah. Hana peujadeh. Bacut teuk Teungku, nyoe keu tanoh wakeuh nyoe. Geuwakeuh tanoh ilée lé ureuëng wakif keupada nyoe lôn wakeuh keu meunasah. Nazir jih imum lah watée nyan. Jadi, Baitul Mal jinoe kan baru maujud, baru lahé. Jadi, terjadilah kanun di dalam gampông jinoe bahwa yang mengatur tanah wakaf itu termasuk adalah Baitul Mal. Watée ka termasuk dalam Baitul Mal, awai geupeugah keu meunasah nazir jih imum, geuh imum syik, geuh imum meunasah. Watée terjadi perubahan sehingga roh daripada ahli Baitul Mal, nyan kiban huköm dalam pengurusan nyan? Wakaf geuikuti syarat wakif. Meunyoe kheun lé wakif nyang jeuet keu nazir keuchik, nyan ka keu keuchik. Sedangkan Baitul Mal ngobrol kheun nazir bagi harta wakaf nyang hana isyarat lé si wakif. Ha, jadi utamakan syarat wakif deh. Meunyoe kheun lé si wakif baroekon, nyoe lôn wakaf keu teungku imum, keu meulasah, nyang jeuet keu nazir teungku imum, soe teungku imum meulasah nyan. Jinoe teungku imum jeuet ketua Baitul Mal, saboh isi nyan. Berarti, tapi nyang iktibar gobnyan adalah lantaran isyarat dari si wakif, kon lantaran dari bertindak sebagai ketua Baitul Mal. Mesti berpisah antara teungku imum ngon Baitul Mal, nyan tetap ya isyarat wakif baik teungku imum, berarti teungku imum nyang jeuet keu Hanjeuet dikuasai. Hanjeuet. Baitul Mal adalah nyoe wali gerakan ureuëng nyang na SK bak pimpinan untuk menguasai harta wakaf. Wakaf dah, wakaf nyang hana syarat nazir bak si wakif. Nyoe ka syarat wakif bak si wakif, ada bak sidroe ureuëng. Nyoe lôn wakaf nyoe keu meulasah nazir teungku pulan jih. Meuninggai gobnyan, aneuk gobnyan, aneuk gobnyan, aneuk gobnyan. Nyan hanjeuet ganggu. Enggak, bacut tu. Karena jinoe di gampông nyoe na tuha peuet. Tuha peuet nyoe kadang-kadang gobnyan jeuet keu raja. Leubeh gobnyan ngon pak keuchik. Nyoe harus kepada Baitul Mal. Ha, maksud. Ya. Nyan watée ka geukheun harus Baitul Mal, apabila terjadi peralihan daripada imum kepada Baitul Mal, kiban huköm? Hanjeuet. Hanjeuet, dosa. Hanjeuet, hanjeuet, dosa. Berarti payah tapeutreun keu tuha peuet nyan. Cocok. Kan tapeugah. Tapi inoe kan, lôn kalon jinoe, meunyoe idéh di Aceh Utara, Teungku Imum ketua Baitul Mal gampông. Teungku Imum ketua Baitul Mal gampông. Di nyan masalah lé. Ka sidroe berarti. Nyoe bila pisah treuk. Dan pih, meunyoe na isyarat lé si wakif, kadang si wakif hana isyarat si, lôn wakaf keu meulasah lagée kheun. Man barokon Teungku Imum, Teungku Imum nazir. Ha, nyan berarti nyang nazir pimpinan, sesuai nyang geutentukan lé pimpinan. Meunyoe inoe ka geujok Baitul Mal, ka geujok Baitul Mal, singoh geujok keuchik, ka geujok keuchik. Lam arti meunoe, syarat si wakif utama. Aturan nanggroe nyang keudua. Maka jeuet berpindah. Nyang jeuet berpindah bak syarat wakif, bak peraturan nanggroe jeuet berpindah. Uroe jih Teungku Imum jeuet keu nazir, inoe kuat keuchik jeuet, pulang keu keuchik. Oh, keu meuseujih ketua Baitul Mal, ketua peuet jeuet keu nazir, ka pulang ketua peuet. Jadi, meunurot peraturan nanggroe, meunurot peraturan nanggroe, meunyoe na wakif nanggroe, meunurot nazir nanggroe, meunurot peraturan nanggroe. Nazir nyang syarat si wakif, nyan meunurot syarat si wakif, jeuet ganggu gugat. Beuperorangan jeuet beda Teungku Imum ngon keuchik. Nyang jeuet keu wakif, keu wakuf. Meuninggai gobnyan, ngon tuha gobnyan, ngon tuha gobnyan, ngon tuha gobnyan. Nyan ka keunan laju nazir singoh. Hana lé gobnyan, baru icok lé nanggroe. Nanggroe meunurot peraturan nanggroe, soe meusti kali nyoe Teungku Imum, Teungku Imum lé. Eunteuk camat ka keu camat, iwoe ka wakèt ka keu wakèt. Nyang nanggroe meunurot SK apa? SK pimpinan. Jadi hanya Kah? Gobnyan meunyoe ketua Baitul Mal, berarti sinoe ketua Baitul Mal gampông, gobnyan ka tugas pemerintah kan, wali kan. Meunyoe ikheun wali iklim, wali daerah, man daerah tingkat gampông. Wali iklim kan iklim tingkat meunyoe di pusat, wali iklim, iklim tingkat pusat, nyang ka iklim negara. Iklim tingkat provinsi, iklim tingkat kabupaten, iklim daerah. Daerah gampông. Barokon imat lé pu, lé kawakèt lagi, macam orang kecamatan nyoe ka serah ka gampông ka. Karena serah ka gampông lantaran ka le penduduk lah. Ka serah ka gampông masalah zakeuet, yang mengurus zakeuet di gampông adalah wali jih nyang keu imum inoe, nyang ketua Baitul Mal. Bak Baitul Mal di SK lé pemerintah seluruh harta yang menyangkut dengan agama. Siteungoh daripada harta yang menyangkut dengan agama, zakat. Zakat harta yang menyangkut dengan agama. Maka Teungku Imum geulantik amil zakeuet, hana geuduek droe keu amil. Bak gobnyan bak manzilah wali. Gobnyan peue kheun manzilah wali, gobnyan keududukan wali, hak wali geumat gobnyan. Berarti meunyoe Teungku Imum hak kawakét ataupun hak camat, beurukon. Nyoe ka pinah gobnyan. Gobnyan untuk geulantik ureuëng jaga, untuk geuboh zakeuet. Cuma kepala dusun geuboh keu amil hana masalah. Sabab kepala dusun jih hana menyangkut dengan harta kan. Nyang hanjeuet geuboh keu amil na ureuëng nyang menyangkut dengan kerja Baitul Mal. Nyang ureuëng nyang menyangkut dengan kerja Baitul Mal hanjeuet geupeuduek bak amil zakeuet lantaran pakon. Lantaran kana khusus umum nyan. Nyan kana peue, kana tugaih umum. Itu tugaih Baitul Mal. Mam nyang pakon sekretaris kana tugaih. Hana wali ai. Sekretaris hana peue, hana wilayah. Nyoe lagée ketua Baitul Mal tu. Kadang-kadang na ketua Baitul Mal dusun, na ketua Baitul Mal peugah laén lom di bawah gobnyan ka, nyang na hak wilayah. Hana si hak peue kheun lagée penghubung nyang kon hana wilayah. Pokok jih nyang na wilayah, mana wilayah jih bertindak sendiri. Nyang kheun na wilayah. Mam nyang bak tanyong mak imum lah, makanya tukang peubloe barang Baitul Mal tu. Nyang jeuet, sabab pakon? Sabab bertugas bak Baitul Mal, makanya mantong gak tanyong mak imum. Hana wilayah. Jadi nyang na kitab, ureuëng nyang ka na wilayah secara umum, bila geukeureuja bak buet khusus, nyoe hanjeuet geucok, hanjeuet geucok bak buet khusus, dalil bak buet khusus nyan. Payah cok bak buet umum. Mak meunoe, inoe keuchik kan mandum na urusan. Kan kai gaji keuchik, kali gaji keuchik nyan urusan peue. Nyan watée geujak cok, watée geujak eu pump pi gaji, gaji eu pump. Nyan hana lé. Ha, watée geujak kontrol jalan, gaji eu jalan. Nyan hana lé. Hanjeuet cok geuh nyan ureuëng. Meunyoe cok geuh nyan, di gaji umum ka na, gaji khusus lom ka dua kali gaji geuh nyan. Nyang gaji keuchik ka mandum, eu pump ka inan, eu jalan ka inan kan. Jaga meulasah ka inan, bèk watèe jaga meulasah, teuka cok jaga bak meulasah lom. Ya, eu pump sama jalan lom. Hana gaji, hana gaji eu pump beuet. Ka cok gaji rayeuk. Meunan cit, geutanyoe ka ibuet keupada urus harta agama. Nyan bak urus harta wakaf cok gaji bak jaga harta bak nazir wakaf. Nyan cok gaji bak zakeuet. Maka kheun teuk, hanjeuet cok zakeuet, ha, bak hak amel bagi ureuëng nyang ka mempunyai wilayah wali am, nyang ka mempunyai wilayah nyang umum. Meunyoe Teungku Imum beurangkat bak hanjeuet, nyang ida, jameun jeuet gob Teungku Imum, hana dilantik gobnyan keu sebagai, hana wilayah nyang teupeu Teungku Imum, teupeu talantik geutanyoe, wilayah tan keu bantu-bantu geutanyoe. Kadang cit waki geutanyoe, ma waki hanjeuet cit. Sabab ka ibi hak, sikureueng-kureueng jameun watèe ibi hak ureuëng zakeuet nyoe amel gobnyan. Sabab nyang wilayah tukang bi hak, kawakèt ataupun camat. Ha, nyoe Teungku Imum urusan zakeuet keudroe nyoe. Berarti nyan gobnyan nyang seubeunajih amel dah. Ha, ketua amel zakeuet gobnyan. Mita ngon sagai. Maka jih geucok nama amel gobnyan. Teungku Imum nyoe ka jeuet pemerintah Teungku Imum jinoe. Masalah hanseb gaji, lakèe laén. Nyan hanseb gaji laén, pokok jih ka itugaskan secara umum. Hana kalon lam gaji, lam agama hana kalon gaji. Meunyoe lam fikih hana kalon, padit le gaji gobnyan hana kalon. Geupeugah itu akan kaji di wilayah kepada mengurus atra umum, nyoe gobnyan harus geuteurimong ujrah bak atra umum. Hanjeuet geucok lé ujrah bak atra khusus. Nah, bila hanseb, nyoe nyang itamah lé atra umum cit, hanjeuet cok bak khusus. Sabab meunyoe geucok bak khusus, Teungku, gaji Teungku Imum inoe ureuëng gasien nyang bayeue. Sabab zakeuet nyan ka atra ureuëng gasien mandum. Ureuëng kaya kapré. Tapi meunyoe tamah zakeuet bak atra meulasah nyan taduek kaya gasien, tanyoe hanseb gaji Teungku Imum, tatamah Teungku. Nah, ka tarek ureuëng kaya na, ureuëng-ureuëng gasien na. Ha, kamoe kan? Meunyoe geucok bak zakeuet, tok nyang gaji Teungku Imum ureuëng gasien. Tapi meunyoe geucok bak gampông, nyang gaji Teungku Imum ureuëng gampông, ureuëng kaya. Ma ék cocok tayue gaji Teungku Imum bak ureuëng gasien. Sehingga tacok bak harta zakeuet. Maka hanjeuet cok bak zakeuet. Nyang bèk pike-pike, gimana? Nyang keuh Teungku Imum gasien, Imum kaya hanjeuet cok. Imum gasien nyang igaji lé ureuëng kaya dan ureuëng gasien. Hanjeuet igaji Teungku Imum gasien lé ureuëng gasien mantong. Meunyoe tacok bak zakeuet, berarti nyang gaji Teungku Imum ureuëng gasien man. Ureuëng gasien mantong. Maka geuyue cok hasé gaji Teungku Imum bak gampông. Roh ureuëng kaya, roh ureuëng gampông. Kamoe ka? Bèk tapike, bèk tapike-pike sang jeuet. Bèk meunan keu kitab. Kalon na kitab kiban. Na dong na pike-pike sang puna teuma tacok aju. Nyan jeuet geuh cara pike. Nyang na kitab ureuëng nyang ka mulai wilayah secara umum, han jeuet geucok bak wilayah secara khusus. Nyoe na kitab. Oh, hak fakir jeuet. Hak fakir hana masalah, nyang bèk hak amel. Bila gobnyan lam hak fakir, ha, geucok hak amel. Jeuet sabab gobnyan pakon? Sabab hana geucok hak amel bak zakeuet. Bahkan amel laén jeuet. Ka icok bak zakeuet, kana dua boh jeuet. Gobnyan hana hak bak zakeuet. Geucok hak fakir mantong, hak miskin kan jeuet. Bila gobnyan miskin, geucok hak miskin jeuet. Bagi lôn, keu imum miskin tagaji lé geutanyoe, nyang kon. Ha, jadi dalam arti, han sép gaji Teungku Imum digaji lé ureuëng gampông nyan. Boh gasien, boh kaya, mandum. Tacok meunurot harta, tacok, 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 tacok. Nah, nyang pajak sebenarnya, nyang pajak dalam Islam nyan kan nyang pajak. Tapi, ateueh ureuëng gasien hana keunoe. Ya. Ateueh ureuëng gasien hana keunoe. Nyang ala keunoe. Ateueh ureuëng kaya. Jadi, seluruh keumaslahatan ammah, peue miseue jih, na ureuëng deuk hana meupat bu, hana meupat duek, nyan di ateueh reuloh gampông nyan, di ateueh ureuëng kaya-kaya gampông nyan. Hana rôh ureuëng gasien cit. Nyoe ka meubalek geutanyoe. Dari lheueh seumeujid, peukat mutang. Cocok bak zakeuet. Hah? Dari lheueh seumeujid, tapeugah seumeujid. Tapeukat mutang, nyan teuka bak zakeuet ureuëng gasien cit. Hah? Han sép gaji Teungku Imum, geucok bak zakeuet ureuëng gasien cit. Maka hana sapeue piléh. Aji pike dari awai. Ya, apa nak lain lah. Yang mulia ayah dan gurée-gurée mandum. Jadi masalah kaôi, nyoe ayah na lhée boh peutanyaan. Nyang pertama, nyang pertama lheueh tameukaôi tuwoe teuh. Nyan kiban. Ha, keu masalah kaôi nyang ka lheueh tameukaôi tuwoe teuh. Nyang keudua, lheueh tameukaôi, ataupun ureuëng chik geutanyoe geumeukaôi, keumudian geupeugah bak geutanyoe, nyoe teuk meunyo hana lé lôn, kaôi ka peuglah that. Ya, peue na wajéb peuglah. Dan apabila hana geupeugah, tapi tateupeue tanyoe na geumeukaôi nyan, peu kheueh meunyo maté gobnyan na wajéb tapeuglah. Dan nyang keulhée, ya, masalah seumbahyang kaôi ataupun seumbahyang nazar, niet jih, peue taniet sunat laju lagée biasa ataupun wajéb taniet fardu. Nyan dayah lhée boh. Mohon penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tameukaôi tuwoe lagée nyan. Hana tinggai ingat lé, tateupeue pih. Taingat baju-baju. Hai, tuwoe taseumbahyang suboh bunoe hana tinggai keu lé, bunoe kata tuan. Hana tinggai lé, tateupeue pih. Ha, tapi meunyoe sabab tuwoe nyan taadi, ha, nyan ka dosa tatinggai gata teuh. Mantap pupuk jana mungken pun ka teuma kana lé. Tapi meunyoe tuwoe nyan taadi, mutaadi nyan ka kaya, hana tapeugah-peugah. Ha, sehingga tuwoe teuh. Ha, nyan ka mutaadi, sehingga nyan meurumpok pahala, meurumpok dosa teuh. Ngadil. Tapi meunyoe tuwoe hana mutaadi, hana. Masalah itu nyan hana peugah lé sabab ka tuwoe teuh, sampai ka tuwoe, sampai meninggai tuwoe. Gok beres. Jadi meunyoe ka tuwoe teuh, watée teuingat wajéb takata. Ka, kiban? Tuwoe meukaôi bah. Oh, nyan na dipuléh. Nyan geupeugah peue kheun? Kafarah. Ha, kafarah sumpah. Ha, ha. Ha. Nyang kana na kafarah sumpah, nyang kafarah kaôi di. Kaôi jeuet treuk, kaôi leujat kadang kan, nyang kafarah sumpah. Óh lheueh nyan, meunyoe tuwoe teuh kaôi nyang ka tailzam nyan pih, nyang wajéb tapeuglah si nyakin-nyakin. Nyang leubeh saboh kaméng hana, peuglah saboh kaméng. Nyang leubeh saboh manok hana, peuglah saboh manok. Meusti paleng le teuingat. Ha. Meunyoe apabila leubeh daripada kafarah sumpah, kafarah sumpah, teuma kafarah sumpah mantong. Meunyoe apabila kaul nyan kaul lajat, jeuet kafarah sumpah. Kemudian nyang keudua, kaul ayah. Kaul ayah, meunan keubah harta wajéb bayeue. Sabab nyang utamakan ilèe harta, nyang utang, kaul nyan masa utang. Kaul ayah ka lheueh luzum kan? Maknanya ka lheueh luzum, ka trôh mu'allaq alaih, ka trôh peue nyang geutalek, ka trôh. Ataupun mak teuh. Nyan jeuet tajak pusaka ilèe, sigohlom tapeudeuh kaul. Meunyoe hana keubah, keu hana wajéb. Tapeuglah tanyoe sah. Sah, peuglah utang, peuglah utang sah. Nah, hana payah wasiet. Sabab nyan ata wajéb lagèe haji. Meunyoe bèk kadang-kadang teukeusé teuh ureueng chik geutanyoe, teukeusé ureueng chik geutanyoe daripada hana peuglah kaul, desya geutanyoe. Geutanyoe hana wajéb, tapi keikhlasan geutanyoe untuk tasuet ureueng chik dalam neuraka kan tambah brat. Nyan sah. Tapeuglah geutanyoe, hana wajéb. Nyoe keunan keubah harta nyan jicok pusaka ilèe, wajéb isi dan cok. Meunan cit haji teuma cit. Utang nan cit teuma dua. Na keubah harta baru wajéb haji. Hana keubah harta peue bayeue dia apa? Banyak utang. Cuma kadang teukeusé banyak watèe geumutang han geubayeue karena ka pernah kaya han geubayeue kan dosa. Maka hana wajéb, tapi jeuet tapeubuet suet dosa ureueng chik nyan. Teuseurah geutanyoe. Tatem suet, suet. Hana ka keuh, biarkan ureueng chik lam neuraka. Nyang keuwajéban hana. Nyang keuwajéban ateueh harta gobnyan. Hana. Ma wajéb ateueh aneuk, sabab meunan. Wajéb ateueh aneuk, makna wajéb ateueh aneuk, hana mungken aneuk dibiarkan ureueng chik lam dosa. Sabab na teukeusé kadang treuk. Nyoe hana teukeusé, hana dosa, hana masalah. Nyoe ragu-ragu teukeusé ayah geutanyoe kadang treuk. Memang geutanyoe hana wajéb tabayeue, tapi gobnyan teukeusé geuh hana geubayeue. Nyoe meunan bèk desya gobnyan tabayeue lah ngon atra geuta. Jadi dalam arti wajéb bayeue ateueh aneuk meunyoe na geuteubiet. Nan cit fidyah puasa. Fidyah puasa meunyoe na keubah harta wajéb bayeue. Meunyoe kafarah seumayang hana. Sabab kafarah seumayang peue jih di ateueh peundapat nyang sahih, maka hana wajéb. Maka meunyoe na aneuk nyang ubit kafarah seumayang, hanjeuet tacok bak kol. Ha, peuleuheun-peuleuheun keu imum. Tacok kafarah seumayang, na aneuk manyak nyang ubit mantong ureueng meuninggai nyan, nyan hanjeuet geucok bak kol, payah geucok bagi ureueng nyang ka chik. Untuk fidyah puasa jeuet. Maka di sinoe na sirah tulak-tulak breueh. Nyang tulak-tulak breueh, maka cocok fidyah puasa ju beusép ilèe. Padum trép, padum tinggai puasa dulu. Na meurumpok fidyah puasa 200 aré breueh. Cok 200 aré breueh, tulak-tulak aju nyang keu nyan hana peue-peue, sabab ka atra pusaka lé. Ka atra ureueng tabarok boh. Ha. Ya, bèk tacok kafarah seumayang dari pusaka. Ha, sabab na hak aneuk manyak ubit. Sedangkan dari pendapat muktamad, hana jeuet kafarah seumayang. Maka makna kafarah itu na peunebus dosa sagai. Peue makna teubus dosa? Soe nyang meuseudeukah, ha, peue apabila tapeubuet saboh keusalahan, geupeuikot deungon keubaikan. Karena keubaikan dapat meunebus keusalahan. Jadi keubaikan geutanyoe tatebus keusalahan ureueng chik, kon tuboh lagèe tuboh Kristen. Yue péng keu meunan. Tuboh jih seudeukah. Ha, jadi deungon seudeukah na pahala. Ha, ka. Ha, cok, cok untuk tiap bulan puasa, nyan sah tacok. Dumpu-dumpu je. Jeuet, hai jeuet, jeuet cit, tapi nyan keuh. Masalah hana peue-peue seubeunajih. Asai buet beubeutôi. Watèe tajok kifarah puasa bunoe keu ureueng gasien. Watèe tajok fidyah puasa bunoe keu ureueng gasien. Dan padum aré sapo? 5 aré sapo, padum droe ureueng? 20 droe. 20 droe ureueng, 5 aré sapo, 100 aré. Nyan berarti nyang po breueh nyan, nyang keu ureueng nyang ka teurimong nyan. Keumudian nyan geutabarok, nyan geutabarok nyan peue-peue nyang geutabarok jeuet. Geutabarok keu puasa pih jeuet, geutabarok keu seumayang pih jeuet, geutabarok keu mandum pih jeuet. Awai puasa jeuet cit, awai seumayang jeuet cit, hana peue-peue. Cuma bèk salah tabarok. Na geutabarok keu puasa, hana geutabarok keu seumayang, hana geupeuhabéh puasa. Nyoe nyang bahaya. Ha, kon bahaya meudeh pih. Bak tabarok bahaya teuma. Ha? Jadi dalam arti makna bahaya di ureueng nyang meuninggai nyoe hana teuleupah. Hana hana teuleupah bayang wajéb, bayang takhilaf teuleupah. Tapi geutanyoe hana masalah sabab tatabarok. Sama dengan siji. Tatabarok tapi fidyah puasa, lôn fidyah puasa, lôn teubi fidyah puasa, hana bi lôn, fidyah seumayang, lôn bi jeuet hana peue-peue. Tetapi nyang tabi lé geutanyoe adalah atra nyang mukhalafun fih. Kon atra nyang maqtu', nyang majzum, nyang jazam, nyang wajéb. Itu fidyah puasa. Maka bila tatabarok, boh puasa lé babeh. Ya. Oh, taboh kifarat seumayang ilée jih cit, tapi bék tatinggai, bék tapeukureueng puasa. Jih tujuan jih ubé breueh. Nyang di ureuëng jih ubé breueh nyang wajéb, nyan han jihôi laén nyan. Nyang breueh phon nyan jiboh kifarat seumayang. Nyang breueh phon dari waréh keu ureuëng gasien, puasa. Ka habéh sagai. Habéh. Teuma nyan han sép fidyah puasa sagai nyoe. Nyoe talakée tabarok kan bak nyang wajéb ilée. Bak nyang mukhalafun keu wajéb beutôi. Ha, maka tabaroklah keu puasa ilée. Oh, i kamoe meutabarok mandum. Tapi meupeubuet seumayang dah ilée mangat-mangat. Ha, nyan teuseurah, hana peue-peue. Ha, di watée kheun lé ureuëng phon nyoe lôn boh kifarat nyan bak ureuëng nyang po breueh bak teurimong kifarat phon, ureuëng nyan nyang boh phon. Engka? Oh lheueh nyan bak nyang keu teulheueh teurimong, nyan keu ureuëng po breueh jinoe. Peue makna? Meunyoe nyang pulang keu ureuëng po, gobnyan nyang pulang. Meunyoe nyang gulam keudroe, gobnyan nyang gulam. Oh, nyang keubah jih, pokok jih nyang teurimong teurakhe nyang kata gobnyan. Ureuëng laén, gobnyan meusti 20 ureuëng teurimong lé, gulam jih saboh-saboh. Laén ngieng. Tujoh bu dah, laén dah muna. Nyang breueh keu ureuëng jih teutap. Man masalah bagi, nyan berarti gobnyan seudeukah keunoe dong. Nah. Ngon maséng-maséng, kan? Na breueh 5 aré, Pak. Na breueh 5 aré, berarti 2 aré siteungoh sah. Dalam arti peue tapeugah, nyang po tabarok phon ureuëng nyang teurimong dari waréh, dari ahli waréh bunoe. Nah, jadi begitu geupeuduek breueh waréh, bèk empat geuparah aju nyan jih meunan. Jok keu tho. Nyoe lôn peumilék keu droeneuh kadar 10 aré breueh, kadar 10 aré padum uroe, padum uroe puasa, nak lhèe 10 aré, padum boh mot, 60 boh mot. Hah? 60, 20. Mot jih, mot jih, sicupak, sicupak. 10 aré 20 uroe berarti. 10 aré 20 uroe, sabab sicupak siuroe. Nyoe breueh 10 aré, kadar 20 uroe puasa ureuëng chik lôn tuan, lôn peumilék keu droeneuh. Nyan ka milék gobnyan. Meunan keudeh, meunan keudeh, meunan keudeh, meunan. Nyan ka milék gobnyan breueh nyan, ureuëng po rumoh ka jiwoe, nyan buka lheueh buka barang. Nyang laén nyoe lôn lakée tabarok bak droe mandum sinoe siat. Mita ngon. Maka mita ngon ureuëng gasien hanjeuet ureuëng kaya. Nyang tajok bunoe pih keu ureuëng gasien hanjeuet ureuëng ka. Maka tulak breueh hana roh ureuëng kaya. Nyan tulak breueh roh ureuëng kaya, sama lagée jipeugah nyan ibadah rekayasa jih. Ibadah rekayasa nyan. Tulak breueh ureuëng kaya ibadah rekayasa. Nyang tulak breueh hakikat, nyang jeuet keu ibadat adalah hakikat. Tulak breueh nyan ureuëng sabe-sabe gasien. Meunyoe ureuëng kaya dan keu imum chik pih hanjeuet, teungku that pih hanjeuet cit ka kaya. Oh, keu jih peuduek teungku, kan teungku inan, ureuëng gasien peuduek. Óh lheueh nyan gobnyan geuseudeukah keudeh, ka keudeh, geuseudeukah keunoe, keunoe, geuboh keudeh, geuboh keudeh. Bom singoh keusoe tinggai, keusoe keu singoh tinggai. Abéh keudeh. Ka keuh breueh gobnyan meunoe hana lé. Nyang milék breueh bunoe ureuëng nyang ikot gobnyan. Nyan ureuëng nyang ikot gobnyan teuseurah. Geucok geupulang keu ureuëng po rumoh. Nyan. Geucok geubagi dua geubreueh inan, ataupun geupakat geutanyoe tapeubloe tabagi dua teupeng. Nyan, nyan ata gobnyan, teuseurah gobnyan. Ataupun geucok geulam jak hana geuminta peue laén. Ka keuh nyang laén pajoh sie tu'u mantong. Pajoh bu mantong. Nyan na nyang ka ureuëng cok teurimong tu. Jadi nyang ka buet-buet jinoe cok breueh tasideh, peuduek keunan, boh fitrah that-that nyang ka buet. Nyan rekayasa. Cok breueh ideh mutang, soe mutang? Ahli waris. Soe ahli waris nyang meurindak? Tawaki bak bank, bak ureuëng nyang terakhir. Bak ureuëng nyang teupercaya lah, bak ureuëng nyang tuoh bacut lam kawan nyan, lam kawan di rumoh tu. Droe mantong abang mutang, droe nyang boh kifarah. Nah, jadi beutindaklah gobnyan geumutang breueh bak pabrik. Haji. Mutang breueh bak pabrik, ya, mutang bèk pinjam. Ladôm dipinjam, ya, bukan nyan rekayasa. Kon, pinjam bibi gak pulang lom nyan. Pinjam di nyan. Mutang jih biasa. Nyoe pinjam, makna pinjam peumilék ju. Tamlik biraddin misil, ya. Biraddin mislihi. Jadi, ya, mutang breueh. Soe mutang? Lôn mutang. Nyan mutang lôn nyang boh keu ureuëng phon bunoe. Nyan ilôn ka glah. Ka abéh tugaih. Padit droe meuseujid, 20 kali 10, 200 aré, 200 uroe puasa. Bandingan padit 3 buleuen na, 3 thon na. 3 thon. 7 thon na, 7 thon, 200, 210, 200 uroe ka 7 thon na. 7 thon nyang puasa. Ha, memang hana treb, pasal kadang ureuëng chik tanyoe na puasa trok 20 thon, kan? Ka lagée tabanok bak ureuëng jih. Tabanok, keuneuk nong peugah. Ya, ureuëng milék phon, ureuëng keudua, bak akhé buet bak soe tanyan phon nyang keu ureuëng nyan milék. Ureuëng nyan nyang bagi, ureuëng nyan nyang pulang keu ureuëng gampông, keu po rumoh. Kadang pulang keu po rumoh, bak bayeue beureuh gob, bak pulang. Mana pulang geuseudeukah. Geuseudeukah keu ureuëng po rumoh, pat ka seudeukah kamoe keu ureuëng droe mandum. Beureuh kamoe, beureuh nyang kamoe boh, beureuh nyang ka neujok keu parah bunoe kon, seudeukah keu ureuëng po rumoh ju. Seudeukah keu lôn mandum. Lôn bayeue tang keudeh jok péng keu ureuëng nyoe. Teuma nyang paih lagée nyan. Bék seudeukah-seudeukah lé keu ureuëng po rumoh. Cok ju beureuh nyan keudeh, saboh-saboh dua keuh. Tapi nyang milék ureuëng jih, ureuëng jih meuseudeukah keunoe treuk. Ureuëng nyang teurimong terakhir nyang meuseudeukah keunoe. Ataupun ureuëng teurimong terakhir hana geumeuseudeukah, geuboh kifarah aja cit, geutamah kifarah lom. Nyoe pat beureuh 5 aré, 2 aré teungoh, lôn peutumpah keudroe. Untuk kifarah teungku pulang jih. 2 aré teungoh meutantoe lom. Nyan ka milék dua keu beureuh nyan, nyan jeuet cit. Ataupun pat beureuh ka 5 aré, seudeukah keudroe 2 aré teungoh. Nyan jeuet cit. Ataupun geujak geupulang, geubloe ju, keudeh bagi péng, jeuet cit. Nyang maka meunan bék na watée kheun lé gob ibadah tulak breueh, ibadah rekayasa, beutôi ladôm. Dan bak buet geutanyoe jinoe ka le lagée nyan. Maka peureulée cit buet deungon iéleumé. Saboh teuk ada ayah, ata niet nyan, niet seumayang hajat nyan, peue taniet wajéb, peue taniet sunat lagée biasa. Oh, nyang terakhir bunoe. Ya. Taniet nazar itu wajéb karena nazar. Nyoe bayang dua rakaat wajéb karena nazar. Wajéb, wajéb karena nazar. Saboh teuk ayah. Tapeuseugera fidyah puasa bagi ureuëng nyang ka hana taeu, memang ka lapée, hana lé mungken sehat ureuëng tuha. Tapeuseugera bak sa Ramadhan taboh laju keudeh man sibuleuen kiban. Nyan nyang hana geutingat. Takjil, lanjut. Wajéb ganti uroe, teuma nyoe tapeuseugera laju lagée tapeuseugera. Takumpol jeuet bah, takumpol jeuet. Beureulée boh sigoe, takumpol sigoe. Saban treuk tapeuseugera hana teuntée. Hana udeb kadang. Hana wajéb, tagola wajéb, tapeuseugera mat. Gola mutang. Nyang na lôn teuingat, bila dikehendaki, peuteubiet siuroe ataupun habéh buleuen Ramadhan, dipeuteubiet meusigoe. Sigra nyoe hana teuingat lôn peue jeuet, peue jeuet, oh, jeuet mantong, ha. Peureulée jeuet mantong. Ulôn wajéb. Ulôn wajéb lagée fidyah, meunyoe dam han jeuet kah? Dam han jeuet. Saban nyoe denda han jeuet cit. Nyoe zakeuet ka laén. Dan takjil zakeuet nyang jeuet pih bak, peue, bak padé. Bak padé han jeuet, bak péng. Dalam timah nyang jeuet takjil zakeuet. Ha. Oh, takjil fitrah. Kana sabab sisaboh. Nyoe meusaboh gohlom na. Siuroe keu siuroe. Siuroe keu siuroe jeuet takumpul man 30 uroe jeuet cit. Hai kira pun treuk-treuk bayeue. Ya, ya, na saboh pertanyaan, ya. Tanyoe tapula padi dua macam, ya. Na padi bit, na padi leukat. Na geupeugah lé gurée, nyan padi leukat nyan payah boh jakeuet cit. Karena ka le nyoe masyarakat tanyoe geuboh keu jakeuet padi bit mantong. Hana geuboh padi leukat. Karena padi leukat kadang di 2 gunca meurumpok. Padi bit meurumpok 10 gunca. Geukira jakeuet ngon padi leukat ngon padi bit laju. Leukat ngon bit nyan soe nyang meuhai? Meuhai leukat. Meunyoe meuhai leukat, han jeuet taboh padé bit keu zakeuet leukat. Tapi jeuet taboh padé leukat keu zakeuet bit. Berarti teuh nyang gét jinéh, nyan jeuet keu arzak. le masyarakat tanyoe geuboh padé bit laju. Nyang wajéb berarti nyang leukat-leukat nyang bit-bit. Nyang wajéb. Hai nyang jeuet, nyang taboh nyang meuhai. Keu nyang ubit. Keu nyang ardak. Jadi nyang na peugah idéh jeunèh, jeunèh nyang jroh, jeunèh nyang göt, nyan wajéb peuteubiet takeu göt. Jeunèh nyang kureueng wajéb peuteubiet takeu nyang kureueng. Oh, jeunèh nyang kureueng jeuet keu peuteubiet takeu göt, tapi jeunèh nyang göt han jeuet keu peuteubiet takeu nyang, nyan ban tu lah. Peuteubiet droe. Jadi payah, nyang leukat wajéb peuteubiet leukat, nyang bit wajéb peuteubiet bit, han jeuet gantoe. Meunyoe tagantoe, leukat tapeuteubiet gantoe bit nyan jeuet. Jadi nyang meuhai jeuet keu nyang murah. Jadi nyang beutôi lagèe Teungku peugah nyan, nyang leukat wajéb tapeuteubiet bit, wajéb tapeuteubiet bit. Nyan nyang wajéb dasar. Meunyoe tagantoe nyang göt jeuet tagantoe ata nyang bit. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab. Masalah nakal zakeut. Nakal zakeut kadang ju bak peundapat nyang leumoh ka jeuet ju ilèe. Buka jinoe hana tayue jak jih untuk tanakal zakeut, tatransfer ngon bank. Ék jeuet ni. Kon langsong laju. Hana tahôi, hana tajok langsong, jadi tatransfer ngon bank. Kiban kira-kira nyan. Ék meumada, ék jeuet, atau kiban? Nakal zakeut han jeuet. Han jeuet. Jinoe nyang peureulèe tatanyong, tadong bak peundapat jeuet. Nakal ngon bank, ék jeuet. Ji nakal ngon transfer nyoe huköm beda-beda. Nakal syek, transfer syek. Nakal makna jih ureueng nyang teurimong zakeut nyan watèe wajéb zakeut bak geutanyoe hana gobnyan di gampông. Ataupun watèe hak tabagi hana gobnyan di gampông, watèe trok bak watèe bagi hana gobnyan di gampông. Nyan ka kheun nakal. Nyan ka kheun nakal. Watèe tabagi hana gobnyan di gampông, dudoe watèe ka lheueh tabagi keudéh baru trok keu. Takeubah ilèe. Nyan ka nakal cit, walau geucok keunan. Nyan geukheun nakal, nyan han jeuet. Meunyoe jeuet nyan, ha, nyoe transfer. Transfer hana teuntèe nakal. Gobnyan watèe tabagi na sinoe. Na sinoe ataupun na gampông. Ha. Tapi hana tajok péng kontan. Nyoe péng hana lôn kirém ngon ATM. Keu nakal. Jadi nakal ngon peue? Ngon transfer dan peugah huköm hana beda, beda. Hana teuntèe beunakal beuna transfer, hana teuntèe. Jeuet nakal na transfer, jeuet transfer hana nakal. Ha, nyang. Cuma nyang peureulèe tanyong sebenarnya, bèk ngon nakal nyan. Takirém zakeut hana tajok pakiban jeuet. Asai kali cok ka jeuet. Penting bak kabat. Penting kabat. Sabab zakeut, zakeut daerah kan ada kah? Zakeut daerah. Ya zakeut laén lanjut. Gimana transfer leumo? Hanya transfer pada ya kan? Nyang jeuet jok péng ka zakeut daerah pada nyoe. Beuzakeut pitah nyang jeuet jok péng hanya transfer. Ha, zakeut nyang beuhana zakeut tijarah. Tijarah taklok lam zimah tanyoe. Tapi zakeut sidroe ureueng kirém di bank. Mada kirém bak bank kali teurimong keudéh, berarti, ya. Cuma nyang na bermasalah bacut nyoe, nyang na bermasalah masalah transfer, di antara tanyoe meukat Malaya. Meukat Malaya, bank nyang berlaku ringgit. Sedangkan tajok keu ureueng Indonesia péng nyang berlaku rupiah. Ya, masalah. Nyoe hok teupeu. Peue watèe tapeuteubiet zakeut ngon péng nyang berlaku bak nanggroe nyan, iktibar soe? Iktibar harta zakeut ataupun si muzaki ataupun si akhét, ureueng cok zakeut. Nyoe hana geujeulaih, hana jeulaih lom udeh. Balat-balat seumutaki, ya. Ha, berarti meunyoe payah kirém péng ringgit lagèe nyoe. Ha. Adapun tu jeuet keu rupiah inoe, hana masalah kan? Ka tuka. Tawa inoe. Ka tuka lé bank. Ka tuka lé bank. Nyoe? Beuin jih ngon péng ringgit. Jadi masalah transfer meunyoe ka berlainan, ka berlainan peue kheun nuqud, ka berlainan nuqud, nyoe nyang seuharôh jih cara bagi zakeuet nyan untuk takirém keunoe. Tatelepon ureueng teurimong zakeuet sinoe. Nyoe na zakeuet bak lôn sekitar 1000 ringgit. Neuwakil sidroe ureueng di sinoe untuk teurimong. Nunjok keu droeneuh. Ya, na apakah na ada pih 1000 ringgit nyan? Nyoe pat péng 1000 ringgit lôn teubi zakeuet keu droeneuh. Ha, teuma ka hanjeuet dicok. Oke. Ha, ka keuh jok uju keu bak ureueng tinggai bak keudè nyan jeuet. Asai bèk bak gobnyan nyang jok mantong. Bèk satu mukubit dari keubah ka. Ha. Ha, keu soe nyang na nyan peugah treuk, teungku si pulan. Nyan keuh keu waki aju bak jih, bak teungku nyan, teungku teurimong zakeuet. Teurimong aju, nyan keuh jih nyang olah treuk. Berarti nyoe ka. Iya. Nyan péng lôn nyang ka teurimong, neuolah aju keudeh keu ringgit, neuolah keu rupiah, kirém keunoe. Beureh. Ha, di meuta kirém aju ringgit, diolah keu rupiah, nyan masih kok pih that tu. Hanjeuet tajaweueb hana sah, hanjeuet tajaweueb hana sah. Tajaweueb cara nyang sah gitu. Ha, cara nyang mantong mutawaham sabab hana jeulaih that. Ha, sabab beralihan daripada ringgit ke rupiah itu memang kan bèk kira nyan, nyan bèk kira nyan. Bèk rupiah dengan ringgit. Bèk péng ngon péng adalah naqad. Dikira hukum meuh jih harus yadan biyadin, kan? Yadan biyadin. Muayyanah lam saboh akad. Di sinoe sedangkan nyang alih bank nyan hana meusoe nyang alih nyan. Sabab peralihan sistem. Bagi keu yad-yad inan. Yang dialih daripada rupiah ke ringgit, sistem jih dengan samsum tu juga. Ka rupiah ka deh, ka dideh, ka dideh rupiah. Nah, ikoh di 0 ringgit, 1000 ringgit ikoh di 0 ringgit, jeuet keudeh meusti jih ka 3.700.000 rupiah. Ini peralihan jih. Hana ureueng peugah akad yadan biyadin. Sedangkan naqad bin naqad harus yadan biyadin. Maka, peue nyang peugah ilôn, jual wang itu dengan cara online hanjeuet. Bloe-bloe péng dengan cara online hanjeuet. Han sah. Lantaran péng ka geuhuköm dengan naqad. Meunyoe naqad harus bèk muayyanah, beutayin. Beutayin ureueng bloe, beutayin ureueng bloe dan qabad yadan biyadin, hanjeuet peralihan. Sedangkan akad dengan bank ikut akad hiwalah. Semua akad hiwalah. Peue makna hiwalah? Perpengalihan tanggung jawab. Dari BRI ke BPD, berarti dari tanggung jawab BRI, péng nyan 100 rupiah, 100 ribèe tanyoe, ka dalam tanggung jawab BPD dengan jipeugah transfer, dengan jitransfer dari BRI, berarti péng geutanyoe bunoe hana lé lam tanggung jawab BRI. Ho cit BSI, ka tanggung jawab BP. Jadi BPD alih keudeh meunan cit, semua pengalihan tanggung jawab, bukan pengalihan in. Sedangkan bèk nyang jeuet pengalihan, bèk naqad dengan naqad harus in beutuka. Maka di sinoe keuh, nah, transfer bank rupiah hana meucéh takheun ya, transfer di sideh mantong keunoe berbahaya aja. Secara umum. Maka pemilik di sinoe harus tajok dolar lé. Nyoe nak kirém péng keu droeneuh 1000 dolar ataupun peue sinan na utang na 1 juta. Ha? Nyang utang 1 juta, tapi secara jual beli meunyoe atas sedekah na peue-peue kan. Jual beli, nyoe takirém rupiah keudeh, ideh kirém ringgit keu geutanyoe, taneuk bloe-bloe ringgit keudroe teuh meuseujid. Ha, taneuk bloe ringgit, tabloe ideh, bloe, bloe, nyan kirém nyan jih. Ka hana peue, hana yadan biyadin kan, ka hiwalah-hiwalah. Nyang peureulèe ingat, péng hana kirém bak péng. Sabab nyang kheun kirém nyang iba atra nyan. Nyan nyang kheun kirém. Ha. Kirém péng bak bank makna jih hiwalah. Meunan cit pinjam péng bak bank mutang. Karat. Hana pinjam, nyang kheun pinjam lagèe pinjam moto. Tacok siat, tapuwoe, tapuwoe ngon sesat lom. Meunan cit pinjam péng, tacok, tapuwoe. Sat-sat lagèe siat, tapuwoe lom. Nyang pinjam kheun, tapi nyoe ka tapeubloe kon pinjam nyan. Nyan mutang tu. Jadi simpan pinjam bak bank bukan simpan, utang piutang artinya. Utang piu, mana simpan pinjam pada bank itu adalah utang piutang pada dagangan, pada kenyataan. Yang penting, ini bèk larut dalam peue kheun, dalam istilah. Ka lôn kirém péng, ka lôn kirém péng. Hai han jeuet, pane jeuet nyan. Geukirém péng dolar keudroe, geukirém péng dolar keudroe, geukirém péng rupiah keudeh. Pane jeuet nyan. Nyan kon bloe peue bloe nakad deungon nakad. Harôh bukan qabad biqabad, yadan biyadin. Harôh lam akad dan harôh jok lam akad dan yadan biyadin. Jok wie jok uneuen lam arti muqabadah kheun. Cuman kai muqabadah di nyan, nyan keu lam bank hana muqabadah. Muhawalah. Itu tuka tanggong jaweueb. Nah, tanggong jaweueb péng geutanyoe nyang na bak BSI keunoe, ikirém keudeh bak Maybank di Malaysia, berarti ka ituka péng dan tanggong jaweueb péng jih geutanyoe, ideh bak Maybank Indonesia, bak Maybank Malaysia. Ka itamong lam rekening Teungku Bulan jih. Jadi ka meutuka, hiwalah. Sama dengan geutanyoe ka tahiwalah bak bank nyan untuk Teungku Bulan jih melalui bank Maybank sini. Sinoe BSI keudeh Maybank. Jadi hiwalah. Perwakilan. Meunyoe perwakilan, wakil geutanyoe, dalam arti péng geutanyoe mai bak keudeh. Nyoe sabab nyang dialih kon péng, nyang dialih tanggong jaweueb. Kadang-kadang pembelian itu dalam bentuk dolar. Dan nyoe ngon rupiah. Simpan. Kan nyan tiket pesawat tetap tanyoe harga tiket dah kira. Itu watèe peupaléng lé awaknyan keu rupiah keudeh, hana masalah. Nah, lagi rupu. Sabab ya, nyang muqabalah tiket ngon péng. Tanyoe nyang tabloe keu tiket. Nah, padum dalam rupiah sekian ikheun. Tapi nyan ka itamong lé kompensasi, kompensasi pura kheun otomatis lam bank tu kompensasi ka jipu, ka jisetting, ha. Si uroe nyoe tajok péng si 10, 15 juta tajok péng, nyan paih 1000 rial. Nyoe singoh paih 50 saja, 15 juta 100, baru 1000 rial. Ya, kompensasi nyan apa. Yang penting kita nyoe tabloe péng pesawat ngon ribèe kira. Sebab nyang muqabalah jih kan tiket. Masalah awak nyang kompensasi bank keu bank keudroe, nyan hana masalah. Bahkan bak saboh bank nyang tadroe keudroe sinan. Ayah lôn tanyong teuntang masalah jakeuet nyan cit lom, nyang bahwa tanyoe na biji-bijian teuh kadang-kadang siton, tapi nyang tapeumilék, tapeukabat jakeuet cuma 100 kilo, nyang laén tabayeue ngon péng. Nyan kiban peunjelasan Ayah? Nyang ka 100 kilo ka sah keu zakeuet, nyang laén hana sah keu zakeuet. Ya. Sabab na ramé ureuëng peubuet nyang geupeukabat 100 kilo, nyang laén di likot nyan menyusul ngon péng. Ya. Han sah, hana jeuet tapeuikot. Zakeuet padé taklok bak ain. Makna bak ain bak beunda nyan. Na padé tanyoe 10 gunca, nyan 1/10 ata ureuëng gasien. Langsong lam 1/10 nyang hana meudub, nyang hana meuri, nyang gohlom tabagi, nyan ata ureuëng, jadi beda qismah. Jadi begitu kali tasukat 10 gunca, berarti wajéb zakeuet 10 naleh. Sigunca, ya. Nyan sukat laju sigunca ilée untuk keu zakeuet. Mubaroe jeuet peubloe nyang laén. Meunyoe han, han jeuet peubloe nyang laén. Han sah peubloe. Sabab geukira peubloe atra musyarikat. Payah takeurik, payah peupisah, payah peuteubiet bak ureuëng, payah bagi. Asai ka geupisah ka jeuet. Nyan nyang hana jipeubuet lé ureuëng nyan. Ya, ya, ya. Hah? Hana, hana, hana musti padé nyan. Padé nyang tamiliki geutanyoe seumasa nyan, han jeuet tawai. Hah? Han jeuet. Lalu bak nyan, payah pisah lé. Payah pisah. Lam arti hana meucéh padé lam blang nyan tok. Meusti tanyoe na padé boh blang, blang meusti jih, meunyoe ta ura-ura kira-kira na 10 gunca. Tapeuteubiet laju mandum, nyang laén tapi beuka jeuet keu hasé. Meunyoe hana kira hasé, hana kira, nyan tajil zakeuet lah nyan cit. Meunyoe hana abéh takoh ko. Ha. Sabab musyarikat jih pajan musyarikat. Ya tiep blang ka musyarikat. Le kreueh boh, kreueh boh padé. Ha. Watèe ka biji padé ka meuaneuk ka kreueh, berarti han jeuet keu umpieng lé, ka jeuet keu breueh, ya. Nyan inan ka na siploh-siploh atra mustahik zakeuet. Jadi takoh jih sinoe meuseujid, taura-ura meuseujid, hana taura-ura, hana peue-peue cit kan. Hana taura-ura, ka tasukat mandum lé mandum treuk. Tabagi dudoe jih cit. Asai piôh jih bloe-bloe ilèe. Nyoe jih bloe-bloe ilèe, takoh jih bloe-bloe ilèe, piôh hana teupisah keu zakeuet. Mam nyoe ka lheueh teupisah keu zakeuet. Teupisah jih ilèe nyoe keu zakeuet, trok siguncang, kubah jih. Nyan biji takoh tabloe ju, takoh tabloe ju, watèe ka lheueh takubah. Man tabagi zakeuet treuk, watèe ka abéh takoh mandum, ka mandum. Maklum ureueng peubuet jinoe Abu, Ayah, jinoe ureueng peubuet. Nyang peurtama, lheueh geukoh padé langsong bak keudè, teuma nyang keu zakeuet hana geuhitong, geukeubah sambilan padé bu ju, eunteuk geukira, sah meunan? Nyan ka hanjeuet. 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 Watèe ka sah, wajah payah bayeue cit, eunteuk ka sah keudroe. Dalam arti kan dosa. Nyoe ka ipeubloe dosa. Payah bayeue, watèe bayeue eunteuk. Maklum ureueng lagèe nyan jinoe, Ayah. Mandum lagèe nyan. Payah bayeue laén, nyang bèk meunoe. Nyang bèk jok péng, jok péng nyan payah, jok péng nyan keu seudeukah. Ya. Nyang padé payah bayeue laén. Hai, ibadah nyang sama, ya, kali dah seumayang laén, ka ibadah nyang sama. Cuman seumayang qadha ngon seumayang dasar ka laén-laén pahala. Jadi kali desya tu lé. Ka wajéb taubat kan? Kali desya ka wajéb taubat karena ka menyalahi buet. Jadi nyang bèk menyalahi keu nyan ju. Alah tapeubloe, dah tabagi. Peue? Tabagi keudeh. Hai, meunyoe taseudeukah, meunyoe keu ureueng fakir, seudeukah nyan tani keu zakeuet jeuet.